öğretmenler ve sevgili çocuklar, yolculuğunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Ehliyetiniz için kemerinizi çıkarıncaya kadar lütfen yerlerinizde kalınız. Kemerinizi bağlı tutunuz ve başınızı dolaplarını açmayın. Tüm elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Kullanılmayan elektronik cihazlar yerlerinde muhafaza edilmelidir. Uçak park pozisyonuna ulaştığında başınızı dolaplarını açarken dikkatli olun. Ve bagajlarınızı yanınıza aldığınızdan emin olun. Bebeğiniz için verilen canlı bebek kemerini uçaktan ayrılırken kabinetinde iade ediyorum. Anadolujet dostluğunuz için teşekkür ederiz. Sizlerle yeniden karşılaşmaya gidiyoruz. Ladies and gentlemen and dear children, we hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned off, and do not open the overhead bin. You may use your electronic devices. Devices that are not used should remain stored in placement places. Please be careful while opening the overhead bins when the aircraft reaches its park position, and make sure you have taken all your belongings with you. Please return to your life jacket and seatbelt to the cabin crew while you are leaving the aircraft. Thank you for flying with anadolujet. We would like to say goodbye and hope to meet you again. Sayın yolcularımız, uçaktan inerken koridordaki sosyal mesafeyi korumak için sıra size gelene kadar yerlerinizde kalmanızı rica ederiz. Uçağımız park yerine ulaştığında iniş sıranıza göre uçaktan ayrılabilirsiniz. Maskenizi, ağzınızı ve burnunuzu kapatacak şekilde takmanız gerektiğini hatırlatır. İşbirliğiniz için teşekkür ederiz. Dear passengers, in order to maintain the social distance in the aisle, please remain seated until it is your turn to leave the aircraft. When our craft reaches its parking position, you may leave the aircraft in turns. We kindly remain with that. You should wear your mask covering your mouth and nose. Thank you for your cooperation.